Päris hästi valmis selleks ei olnud, aga palliga ikkagi üle tullakse. Oi, kui hea magus sööt. Ja Aimon on siuke mees, kes ega ühe jala pealt ta minna ei taha, ta tahab ikkagi selle... Aga Pekka lauas ja sööd ja Aimon vajutab ülevalt alla ja 25. Metsal. Ruditis. Aimon, Aimon. Tekil koos. Oi kui lihtne ja Aimon tuleb. No, vaatasin juba, et... Ilves. Ilves, jeszcze do Aimona. Konnaga. Taltek siis. Ja sööd korvi alla ja Ilves iskab Pehka. Aimon nüüd 2+1 ja Aimon tegi seda esimese 3 punkti Taltekile tõi ja Aimon saab selle palli kätte. Liitis ja kas on 2 lihtsalt punkti ja nii on. Ei ole hullu midagi. Paneb käe peale. Ja Aimon veel ründe lauas ja noh. Sealt ette välja sööd küttis praegu ei vaata. Aimon ei ole mees, kes viskaks, aga tõestab vastu pidis siin. Ja Aimon ise siit viset ei võta. Pehka keedus. Aimon, no kas veel? Ja nüüd läheb sisse. Katest. Aimon korvi all 5 punkti tema arvel. Ja võtab veel ühe. Ja oi, oi, kus Aimon on. Szandel, otwarta droga pod kosz. Szymański zdążył, ale nie było go już na zbiórce. Katest. Ja nüüd pudivelnik... Keedus, no võiks ju minna ja läheb ja lõpuks, lõpuks palliga üle tulemas. 2 meest, Aimon, kas toob 9. punkti? Ei, on ja on ja Aimon praegu. Jeszcze raz rozpęta się Cleveland Melvin, jeszcze raz szukał kontakt. Täna siis 8-1. Tabanud ainult ühe ja suurepärane sööd Aimonilt ja Jundel paneb selle